Herkese Seyirtepe Osmaniye'den selamlar. Bugün sizin için Ali Osman Gencer'e yaptırdığımız bir sobanın videosunu atacağım. Büyük bir mekan. Şöyle mekanımı göstereyim. Ön tarafı cam. Yüksek bir yerdeyiz. Soğuk bir yerdeyiz. Şehre karşı olan bir alandayız. Sobamız. İş yerimiz 500 metre mesafeli bulan, büyüklüğü olan bir işletme. Ve içeriye stand Ali Osman Gencer'in yaptığı büyük 1.68-1.70 boyunda 3 tarafı cam sobamız. Şöyle. Bu arada içerisi fırın gibi. Ustamın ellerine sağlık. Her gün 4 tane klimayla ve şu UFO'larla çalıştırdığımız, artık UFO'ların kapattık. Klimalar çalışmıyor. Soba her şeye, bütün salonu ısıtmaya yeterli. Yetiyor da. Ellerine sağlık usta.